Selâm aleyküm! Bugün sentâbrniñ on sekizi, Rusiye Devlet Dumasına keçirilgen saylavlarnıñ ekinci künü kete. Biz şimdi Boğurça qasabasında 42-nci mektepte bulunamız, mında saylav bölügi yerleşe. Hatırlatamız, bölükler saba saat sekizden aqşam saat sekizgece çalışa, yani bu vaqıt içinde mında insanlarnı qabul etmege azırlar. Körgeniñiz kibi, bölükte sanitar normalarına da riayet etile, bölükke kirmek içün maska Taqmalı, qollar antiseptiknen temizmeli. Ondan da başqa, kirişte sıcaq ölçenile. Qayd etmelimiz ki, bugün raatlıq künü, şunıñ içün çoq adamnıñ kelmesi beklenile. Saylavlar sentâbrniñ 19-na qadar devam etecek, yani rey bermek içün daa vaqıt bar. Vatandaşlıq borcumıznı yerine ketirmek ğayet müimdir ve böyleliknen biz memleketimizniñ kelecegine isse qoşa bilemiz.